بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, махкахой, лераме бусалба нах. Вай, вайна ма-хаъара, мархий бутт бу вайна тӀебеана. ХӀара марха кхабар Дала парз йина тӀейиллина Ӏамал ю хӀара, хӀокху мархий баттахь терахь ламаз дар, мархий баттахь Дела хьехавар, Делан цӀе яккхар, Къуръан дешар, сунната Ӏамалех ю. Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано боху суннат ламаз дар хьокъехь: «الصلاة خير موضوع». Ахь ламаз дина йолу меттиг, ахь ламаз дар уггар дика меттиг ю хьуна иза, уггар еза Ӏамал, деза Ӏибадат ламаз ду хьуна боху. «فمن استطاع منكم أن يستكثر». Шух ницкъ кхочуш верг дуккха а ламазаш дан, Далла сужда дукха дан, «فليستكثر». Цо Далла сужданаш дукха дойла, ламазаш дукха дойла цо боху. Пайхамар цхьана дийнахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча, «مر بقبر من القبور», цхьана кешнаш юххеш тӀехваьлла Делан Элча дӀавоьдуш вара боху цуьнан асхьабаш. Делан Элчано саца а сецна: «من صاحب هذا القبر؟» ХӀокху каш чохь верг и мила ву аьлла, Делан Элчано хаьттара боху. Делан Элчан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, Дела реза хуьлда царна, Делан Элчан асхьабаш цуьнга жоп делара боху, хьенех ву аьлла. И хьенех ву аьлча, Делан Элчано элара боху: «ХӀокху каш чохь волу хӀара накъост, أحب إليه, цунна ركعتان أحب إلى هذا». Цхьа суннат ламаз, ши ракаӀат суннат ламаз цо деш долу, иза оцу стаганна деза а, сийлахь а тахана, оцуьнга сатуьйсуш ма ву и стаг, «من بقية دنياكم». Аша хӀокху дуьнен чохь бухе санна йоккхун йолу ханал а ши ракаӀат суннат ламаз Далла гергахь деза хеташ. Тахана Дала шена пурба делча, хӀокху дуьнен чу юха а веана, хӀара дерриг а дуьне дӀа а делла, и ши ракаӀат суннат ламаз дийр ма дара, аьлла Делан Элчано аьлла. ХӀунда аьлча ахь хӀора сужданца хьан Далла гергахь дарж лакхадолуш долу дела. Оцу терахь ламазийн хьокъехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, ийманехь а волуш, кхана догӀу долчу къематдийнахь Делера ял хир ю шена, мел хир бу шена аьлла, хӀара мархий бутт кхаьбна, хӀокху мархий баттахь деш долу терахь динчунна, «غفر له ما تقدم من ذنبه», Дала хьалха дина долчун къиношна гечдийр ду боху. Оццала Далла гергахь сийлахь ду терахь дар, Далла гергахь сийлахь ду сужда дар. И терахь а суннат ламазашна юкъа догӀуш ду. Терахь дечу хенахь вайна хӀун пайда хуьлу аьлча, хӀокху мархий баттахь терахь дар, ламаз дар, Далла сужда дар, Дела хьахавар, и пайда хилла ца Ӏаш, бусалба нах вовшех гар хуьлу, хӀокху мархий баттахь маьждигашкахь гулло вай маьждигаш дуьзна хуьлу. Иштта оцу пайданашна юкъа догӀуш ду, ахь терахь дечу хенахь, оцу терахьна тӀехь, къаьсттина хӀинца вай махкахь, хӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь, Делан бертиг, Къуръан бертиг даьржина, вай Къуръанаш чекхдохуш. Оцу терахьна тӀехь Къуръанаш чекхдохуш дукха маьждигаш ду вай махкахь, хӀора шарахь са дуьйлуш долуш. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Къуръанах цхьа элп дешна волу стаг, ша цо и дешахь, я доьшуш цо ладогӀахь, «فله حسنة», Дала цхьа дика яздор ду цунна боху, «والحسنة», Дала и цунна яздина долу цхьа дика, «بعشر أمثالها», Дала иттаннашкахь садоккхур ду цуьнан боху. Цундела вай Дала тӀедиллина долу парз марха кхаба деза вай, ницкъ кхочучу барамехь, хӀара бутт болабелча, шегара ледарло яьллачо а, хӀара буха дисина долу денош ирс эцна, пайда эцна дӀадахийта, ша зене ца вожа, терахье алсам дахка а деза вай, терахь ламазаш дан а деза вай. Дала хӀара тӀебеана болу мархий бутт беркате тӀебеана хуьлуьйтийла вайна, Дала вай кхаьбна долу марханаш а, вай кху баттахь йина йолу Ӏамал а, вай доьшуш чекхдохуш долу Къуръанаш а Дала къобалдойла, ладогӀарна Дела реза хуьлда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.